Welcome to AMTV. Dr. Mathews Mtumbuka, one of the UTM presidential aspirants, has today presented his nomination papers at the party's headquarters in Lilongwe, with a call to Malawians to avoid voting for recycled politicians during next year's polls. He also argued delegates at the party's elective convention scheduled for 17th November this year to elect leaders based on their capabilities to keep the party strong and help it win next year's elections. Dr. Mtumbuka added that he decided to contest on the UTM's presidency because the country needs chief executive kind of a leader if the socio-economic challenges Malawi is going through are to be dealt with effectively. Pakakhala nyamata pa ballot paper pachi. Anyamata ziona kuti uyakhala ngati ineyo ndimvotere chongu. Mukachedwa kuti ndizaime 2030 ndizakhala ndi imvi. Vote nwache watanzano ndibe imvi ine. Nthawi yakwana ndi ino. Koma sangokhala nyamata. Nyamata amene ali ndi kuthekera. Ine maphunziro ndathana nawo kale. Experience nayo yonse. Ulaya kulikonse ama ndinagwira ntchito ineyo ku Ubuntu Net Alliance. Ndimagwira ntchito ndi IU. Ndrama zambiri timalande futhi amandithokoza amazamene ndi mapanga. I have integrity, clean hands. I have no record of corruption. Yes. No, I have never done and will never do corruption. Go and check, I challenge. Ine sinapangepo ziphuphu. Nchiti wao okatanga sinapangepo. Ndi matenda amene atipweteka kwambiri ndziko la Malawi. Pano tiye ndisankhe munthu oti sanakhale mboma, sanabepo ndalama za mboma. Mukalakwisa zoti muzitenga anthu anali mboma akubwera mukudziwa akupita kuti abwererenso akapitirize kuba pamene asira paja. Ine sinakhale mboma, sinabepo, ndiye kuti ndikupita ngati munthu wa fresh. Taisapo enawa pano patiye ndiyese zeni. Zeni izo ndi Mtumbuka wa Chinyamata.